Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingyar murubbi, sáf ókkol, bái, añí bóin, acá gorí, añí deki, ehón deki ICJ court or muúntu hoijjé, ere deki añára dui din deki ICJ court or hearing ókkol fúinni, inor babote kessú hoibálla, foilla cúruttu añárattu Gambiyare deki beca beci cúkuriya hoó foribó, Gambiyar fúañti deki aró deki doccán dec asé, ere deki UK asé, France asé, Germany asé, powerful dec ókkol, yián deki añáralla beci bála de ki buli hoile, boro boro dec ókkole añárar koumor support ot asé de yián. Toi dui dinor mazé ere añára ze jinis ókkol deki Gambia side ottu ukil ókkole hoiye, iín deki beci powerful, ítara deki ukkuare nizam gorí félaiye, Bormar side ottu aiccé de, Bormar ze deki zulum goijjé añárare, Min Aung Hlaing or part ottu aiccé de manúic inore ukkuare nizam gorí félaiye, kiyólla buli hoile, ere deki beci evidence ókkol, beci sakki ókkol loi, zendilla zulum ókkol goijjé, añárar maa bóinaindore beci ottisar ókkol goijjé, añárar fara ókkol zolai diyé, bafor muúntu fuare zorgorai diyé, maar muúntu zíaindore zulum goijjé, ottisar goijjé, iín deki ó báiyain fúnile beci deki ferecani aiyé. Yián deki Bormar military ye ze zulum goijjé, añára zindigir mazé forai no faijjum. Ettú aró zulum duniyar mazé ar nái. Etolla buli aijja yián añáralla ekkán ijjot, añára zulum faileyó añárar koumolla ekkán yián ekkán boro ijjot. Ki buli hoile, añárare goijjé de yiánolla, insafolla, Bormar ei military zalem government ottu ere aiyare, court ot aiyare, tarattu deki jinsain gora forer, ar deki añárattu ze ekkán hók asé, Arkanor mazé añára nomainda de yián, historical context loi, iín deki beggúlun daháiye, añárar zobin accíl de yián, añárattu parliament member accíl de iín ókkol, añárar deki hondilla Arkanor mazé hocót bosór asílota asé de, iín beggúlun daháiye. Toi iín saile ekkán dahá zar de, case deki añárar side ottu beci strong, incállah, añárar court, añárar case or mazé ze ekkán deki intent hoiyare asé, intent hoó de ki, era, erada gorí Bormar military ye añárar koumore hótom gorí felaito saidde, yián deki sakki, yián deki sóiyi rastar uore zar, yiánor deki ekkán amment aiyar uzu dahá zar, añára incállah insaf faiyum buli acá gorir, hámaka insaf fa foribó, ó báiyain bóinain ókkol onora dua goró, ar deki añárattu, añárar koumottu beggúnore deki ze tará koumor ham gorér, ezzonore ezzone ador muhábbot gorí, koumor bútore ekkán ijjot kodor loi tákibálla yó, ekkán deki añára uggúa boro koum, koumore uggúa duniyaiye respect goré fán, endilla hálotot añárattu soli za foribó, yián beci important. Tobáu iín zaileyó añára honódin no foraiyum de ki buli hoile, añára iíno goijjum duniyar kanunor bútottu, añárar deki ekkán deki takot zura foribó, bol táa foribó, yiáno añárattu gorí za foribó. Incállah, Allaye añára beggúnore kamiyab gorouk, añárar hókkan loi Arkan meçir mazé añárare foóñsouk, añárar ze ekkán case asé aijja ICJ mazé soler, yián deki kamiyab óuk, beggúne dua goijjó, beggúnore mor torfóttu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.